Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus shalihat wa birahmatihi tatimmul mukawwanat. Wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ya nabi'il ulumi wal hikam, amma ba'd. Sadatal afadil wa masyayikhna al abajil, para masyayikh, para kiai, wa bimuqaddamihim mu'ammiri hadal masjid miftahul jannah adamahumullah fi izzatihim, mustami'in mustami'at, hadirin hadirat, adamakumullah fi rahmatihi azza wa jalla. Ingkang mugi-mugi sedaya ingkang rawuh pikantuk rahmat saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam rangka pengajian rutin doa bersama dan teks dalam hadis maupun Al-Quran dalam membandingkan sebuah kebaikan itu seringkali menggunakan kata ahsan, artinya lebih baik. Sering menggunakan kata ahabbu, lebih dicintai. Menggunakan kata afdalu, lebih utama. Menggunakan kata khair, lebih baik. Jarang teks agama itu mengobrol dengan bahasa akram, lebih mulia. Lebih mulia di dalam person. Al-Quran menyampaikan inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia di sisi Allah di antara kalian adalah yang paling bertakwa dumateng Gusti Allah. Ada akram yang digunakan untuk sebuah materi. Ma min syai'in akramu indallah minad du'a. Tidak ada sesuatu yang lebih mulia di sisi Allah melebihi doa. Doa yang disebut sebagai mukhul ibadah, sumsumipun ibadah, sehingga sholat sebelum diistilahkan, diterminologikan sebagai perbuatan yang muftatahatun bitakbir wa mukhtatamatun bitaslim, perbuatan yang diawali dengan takbir dan diakhiri dengan salam. Secara etimologi sholat itu ad-du'a, sholat adalah doa. Hadis mengatakan
Ad-du'a silahul mu'min. Doa itu adalah pedangnya orang mukmin. Senjata orang mukmin adalah doa. Seseorang bisa membunuh orang lain dengan doa. Pembunuhan yang lepas dari konteks pidana. Boten wonten tiyang lapor tenggene polisi, Pak kula didongakno elek, itu ndak ada. Pada masa pemerintahan Bani Umayyah ada seorang jenderal besar, piyambake melampah-melampah tenggene pematang. Sumerep wonten tiang kampung petani miskin niku mancing seharian boten angsal iwak. Menjelang sore piyambake angsal ulam ageng. Pada saat mendapatkan ikan besar, seorang jenderal besar dari Bani Umayyah niku lewat dan dirampas. Gawerene wae, ngapunten Pak, kula mancing sedina dereng angsal napa-napa, niki keluarga kula nunggu. Kowe gak ngerti sapa aku? Ana Generalul Juyush, ana Qaidul Juyush, saya ini panglima perang, saya jenderal. Dirampaslah ikan itu. Apa yang digunakan senjata dari seorang miskin ketika dia berhadapan dengan seorang jenderal besar? Piyambake namung matur teng Gusti Allah, Gusti, jenengan pirsa kula niku petani melarat kere Gusti, dan saya berhadapan dengan seorang jenderal besar. Kula mboten wantun napa-napa Gusti, tapi kula yakin kula gadah panjenengan. Kula nyuwun keadilan datang panjenengan, ya Allah, saya minta keadilan datang panjenengan. Apa yang terjadi? Jenderal dari Bani Umayyah mendapatkan ikan besar dimasak teng griya. Waktu maem kecantol duri. Ternyata duri ini tidak sembarang duri, ning duri kualat. Kuman masuk, dibawa ke dokter, kata tabib kerajaan ini harus diamputasi, maka dipotonglah tangan jenderal sampai pergelangan. Setelah itu ternyata kumannya, penyakitnya masih naik ke atas dan tangannya membusuk, dipotonglah sampai pergelangan sini, siku. Ternyata tidak sembuh karena penyakitnya sudah masuk ke atas, dipotonglah sampai lengan. Wa akhiru da'wahum, ternyata penyakitnya masih masuk. Mana yang harus diamputasi? Seorang petani miskin bisa membunuh jenderal dengan cara Tuhan, doa. Bang Gani paling seneng Allah niku nek dijalui lewat karena menunjukkan penghambaan. Maka janji Allah, alladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Orang yang malas berdoa, kata Allah, saya pastikan dia masuk neraka. Allahumma sholli ala Muhammad. Berdoa. Kita diajarkan oleh Allah untuk bagaimana menyandarkan segala urusan datang Gusti Allah, dari mulai yang paling mikro sampai yang paling makro. Coba badhe dahar dikengken nyebut nami Allah, bismillah. Mantun dahar nyebut nami Allah, alhamdulillah. Bu mengke dalu kula aturi rawuh dateng griya kula wonten hajatan. Muni alhamdulillah. Insya Allah. Telah meninggal Ibu Parmi.
Itu dalam skala kecil. Dalam segala makro ternyata kita diajarkan kembali kepada Allah. Kalau lama tidak ada hujan, solusinya adalah sholat istisqa. Sholat minta hujan. Loh, fenomena alam yang berkaitan dengan hujan, Allah tidak perintahkan bikin dong hujan buatan, tapi Allah perintahkan sholat istisqa. Tidak ada hujan, solusinya sholat. Minta hujan. Bangkane kula niku nak diundang. Bayai musim ketiga dikengken ngimami sholat istisqa. Kula niku mboten purun. Ya nek udan, nek ora udan remek. Padahal perintah Allah kalau lama tidak ada hujan sholat istisqa. Soal diparingi udan napa mboten napa kersane Gusti. Loh, tapi tiang-tiang kampung mboten ngoten. Nek ora udan jare kiai ini dongane ora. Kula nate tenggene Gresik. Panitiane yo pede, sing diparingi terop yo mok nggone kiai ini. Acara walimatul khitan, kula munggah udan, wong-wong buyar. Tak gandani jangan buyar, ayo maca tabat ping 3, maca tabat, alhamdulillah udan leren. Sakniki kula nek ngaji teng mriku, nembe mudhun ka montor niku wis padha nyetorno banyu njaluk suwuk. Mergo wis kadung dongane dinggep man. Peristiwa yang sama terjadi tenggene Lodan tahun 2016. Saya selalu ingat mergo isin. Kula munggah udan wong badhe buyar tak kandhani aja buyar. Ayo baca tabat dengan PD-nya mergo pengalaman sudah ping 3 tambah dawer. Kapan kula ngaji teng mriku niku panitiane mboten nate atik muni beserta doanya niku ora nyuk mau ido hasanah dungane disarano kiai liya mergo wis kadung ora. Tapi sakjane kan pengembalian diri kepada Allah. Loh, itu ada gerhana. Allah kan tidak perintahkan ambil dong teleskop Hubble, lakukan penelitian tentang astrofisika dan astronomi. Boten ngoten kok. Allah perintah sholat coba. Lu ada gerhana rembulan, solusinya tetap sholat. Ada kusuf gerhana matahari, ada al-khusuf namanya gerhana rembulan. Lu iku ana gunung kok meledos. Allah tidak perintah panggil dong nopo vulkanolog suruh nginceng gunung, enggak, tapi Allah mengajarkan kunut nazilah. Ya. Lu gunung meledos tuh solusinya kunut. Lu itu ada nopo Covid, wah pakai masker iyo, vaksin iyo, tapi wiridannya yo tetap li khamsatun. Yo. Iki sing ngapal korban-korban Covid. Lama tidak ada hujan, solusinya sholat, gerhana sholat, gunung meledos kunut. Malah jari kiai duwe bojo kok galak, sumum bukmun umyun, utang numpuk. Maca waqiah lho, solusinya itu lho kok yo ning kono. Mangane kula titeni kapan santri kula kok sregep salat duha niku mergo kiriman telat. Lho kiriman telat tuh solusinya salat. Ini pengajaran. Makanya doa itu bukan sesuatu yang sederhana. Apa yang membuat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam begitu percaya diri memberikan syafaat? Makanya setiap MC muni sholawat dan salam kita panjatkan kepada yang akan kita harap syafaatnya. Tidak berlaku untuk nabi lain, tidak berlaku untuk Nabi Musa, Nabi Adam, Nabi Ibrahim.
Tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kenapa? Karena berkah doa. Kiamat ini tidak akan terjadi kalau Allah tidak murka. Kalau Allah murka, maka rahmat akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya kalau di dalam membaca Asmaul Husna, paling sering yang kita baca ada dua, Ar-Rahman dan Ar-Rahman lebih komprehensif. Ia berlaku untuk orang baik, orang jahat, muslim, non-muslim, semua dapat rahmat dari Allah. Dan Allah membagi rata rahmat itu di dunia. Ono singkek mergawini tenanan sugih kok. Ono ketua takmir kok aras-arasan mergawe yo angel sugih kok. Ono anake bajingan pun kurang nopone wis ngono ora Islam pisan, pengen dadi dokter, piyambake sinau tenanan, kursus tenanan dadi dokter. Anake imam masjid pengen dadi dokter, ora tahu sinau, gak tahu kursus, wiridan terus dadi dukun kok. Kenapa? Karena hukum rahmat Allah di dunia ini berlaku dalam hukum kausal. Islam aras-arasen ora sukses, ora Islam sregep sukses. Dan rahmat Allah itu akan dicabut pelan-pelan karena akan disempurnakan di surga. Maka kiamat tidak akan lahir kecuali kalau rahmat Allah sudah tidak ada. Mangken wonten tiyang mudah-mudahan pengajian ini sampai hari kiamat bohong. Sebab kalau ada pengajian seperti ini tidak mungkin kiamat, percaya? Nah, orang percaya aku tak mulai, Bu. Loh, kalau ada pengajian nggak mungkin kiamat. Maksudnya itu keberkahan pengajian berlangsung sampai hari. Kalau pengajiannya gak mungkin. Mudah-mudahan pengajian ini lestari ila yaumil qiyamah. Kowe ku ngomong apa? Kalau ada pengajian ini tidak mungkin karena rahmat Allah masih ada, dan tidak mungkin kiamat. Sebab kiamat Allah mesti ngamuk. Ayat-ayat Quran yang bicara tentang kiamat gak ono sing mesra wes. Idza syamsu kuwirat. Niku mesra napa ngamuk? Nek srengenge wis tak puntir, nek lintang wis tak banting, segara tak uncalno, tak tumplek, gunung tak bledosno. Ngerti ku wong muring-muring napa wong mesra? Jawab ngene kok abot to ya kowe yo. Lho ngeten niki wong muring-muring napa wong mesra? Marah. Kalau laut sudah saya tumpahkan, srengenge tak banting, gunung tak bledosno. Muring-muring. Mangkane sampai wonten cerita guru SD nyeritakaken hari kiamat, gunung-gunung diledakkan, bumi digoncangkan, laut ditumpahkan, takon sekolahe prei napa mboten Bu? Wong pancen bocah cilik sing dipikir kiamat iki sekolah libur napa mboten. Karena Allah marah, maka semua nabi tiarap. Tidak ada satupun nabi yang punya rasa percaya diri kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awake dhewe mara teng Nabi Adam, jare Nabi Adam, ojo, Masya Allah, ojo. Kenapa? Allah sedang menampakkan jalaliyah, keagungannya. Bukan maskulinnya, tetapi bukan feminimnya, tapi maskulinitas Allah yang tampak. Nabi Adam, ojo, datang pundi kono golek Nabi Ibrahim. Ibrahim tidak sanggup, semua tidak sanggup. Yang terakhir sanggup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah memberikan tajas syafaat, memberikan mahkota syafaat. Setelah itu Nabi membawa bendera mengatakan, ana liwaul ana hamilu liwa'il hamdi wala fakhar. Saya yang membawa bendera besok di hari kiamat. Wa adam min warai.
Adam di belakang saya, Musa di belakang saya, di belakang saya, di belakang saya. Semua nabi ada di belakang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka terjadilah tanafus. Tanafus niku gojlokan wong padha nabine. Kanjeng Nabi nggawa gendera disenggol karo Nabi Adam, mat. Kan Muhammad, awakmu lak junior to, mat. Wong lahirmu ya terakhir. Kowe kok puwede men gak minder belas iki lha apa? Kata Nabi, aku memiliki rahasia doa. Lah niki doa yang tidak ditolak oleh Allah. Napa dungane? Jenengan mesti hafal. Rabbana atine Rabbana la tu'akhidna in au lagi dokono Allah jawab oke. Cara gampangane tak tompo oke, mat. Mumpung di oke diterusno Rabbana wala tahmil alaina dijawab neh karo Allah cara bahasa gaul oke, mat. Njaluk apa neh? Rabbana wala tuhammilna mala oke. Terus no wa'fu anna, kan Allah jawab tak tompo oke. Terus no ya, panjang ngaji ngeten iki sing saya damel masker dadi ora obah lambene ra ketara. Karena doa ini semua nabi pernah berdoa buruk kepada kaumnya kecuali saya. Wa inni dakhartu da'wati syafa'atan li ummati. Karena doa saya diterima oleh Allah. Lah Kanjeng Nabi sing gawa gendera, lah awake dhewe niku umate Kanjeng Nabi insyaallah sedaya ahli swarga. Ketoke amine koyo ora patek tertarik karo swarga ngoten. Dadi tungakno muga-muga rezekine lancar. Nah, bal lebih keras. Lho kula mboten nyalahno kok Bu ngoten niku. Pak. Wong kula teng pundi-pundi ndongakno muga-muga sing rawuh mlebet swarga niku ya amin. Saya amin. Muga-muga utange lunas. Amin banter. Kenapa? Karena surga itu hampir menjadi kepastian, tapi ngelunasi utang iki sing bingung no wong. Lho umat Kanjeng Nabi kurang pede nopo? Punya nabi pasang pembawa bendera dan semua nabi ada di belakangnya. Bahkan semua nabi berharap menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatamanna Musa ayyakuna min ummati Muhammad. Nabi Muhammad niku nate angen-angen, ora usah dadi nabi rapopo. Sing penting dadi wong Blitar, cara gampangane. Sing penting dadi umate Kanjeng Nabi. Mereka lebih merasa bangga jadi umatnya Nabi Muhammad. Lah nek wong kene wong mlingi wis suwe dadi umate Kanjeng Nabi, mangkane didongakno mlebu swarga, amine gak patek kom. Lho sakniki kula njenengan sedaya pripun? Saya pakai dua logika. Nek jenengan boten pantes mlebu swarga itu lho cara logika gak iso ditampa oleh akal. Satu, apa yang diajarkan Allah kepada Nabi Adam? Wa 'allama Adam al-asma'. Allah mengajarkan Nabi Adam nama-nama. Sampeyan baca dalam tafsir Sawi, syarahnya tafsir Jalalain. Napa? Hattal fusa wad durat. Allah mengajarkan Adam itu sampai bedanya entut cilik karo entut gede. Wong mlingi iki ora usah dulangi wis iso. Nggih napa nggih? Lah diwarahi kok Dam, nek tit berarti entut cilik, nek dut berarti entut gede. Nek suarane kok ngeniku Dam, biasanya ora patek banter ning ambune sak RT ngoten. Diwarahi ngoten. Adam itu bunga, itu langit, itu bintang.
Loh, karena ini Allah menyuruh malaikat untuk sujud. Nuwun sewu, ini kan untuk pelajaran kelas playgroup. Tapi Allah perintahkan malaikat sujud kepada Adam. Kenapa? Adam tahu nama-nama. Apa yang diajarkan Allah kepada Nabi Yusuf? Ta'birur ru'ya, takwil mimpi. Fa'atahullahu perdana menteri. Nabi Yusuf jadi perdana menteri untuk sebuah pelajaran takwil mimpi. Bon. Apa yang diberikan Allah kepada Nabi Sulaiman adalah kerajaan. Lalu apa yang diajarkan oleh Allah kepada Nabi Sulaiman? Mantiqat thair, bahasa verbal binatang. Iso ngomong karo biyo namine hudhud. Allah kasih kerajaan. Wong blingi diulang kali Allah kalimat tauhid. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Nah, Qur'ani ilahu kan ada pengajaran, maka nak mimpin tahlil jangan pernah melupakan kata fa'lam, karena turunnya kalimat tauhid di dunia untuk umat Nabi Muhammad dalam konteks at-ta'lim wa ta'allum, pembelajaran. Miftahul jannati la ilaha illallah. Oh, lana derek rutinan tegede masjid Miftahul Jannah berarti la ilaha illallah, berarti mlebu swarga. Aku ki gak ndongake kok amin. Kula niki husnudzon. Saya bicara tentang logika, bagaimana wong blingi kok masuk neraka? Ndak mungkin. Asalkan Miftahul Jannah, asalkan la ilaha illallah. Lung Gusti Allah mulang Nabi Adam nama kehormatannya kayak gitu kok. Allah kasih Sulaiman kerajaan untuk ngomong karo hewan. Lah wae dhewe diulang la ilaha illallah kok gak mlebu swarga. Saru. Bon. Bu. Insyaallah mlebu swarga. Nomor kalian apa? Nabi Yakub niku ramanipun Nabi Yusuf. Pun nate pirang cerita niki. Nabi Yakub niku bapake Nabi. Kisah yang sudah populer, Nabi Yusuf dibuang tenggene jero sumur. Pun nate pirang toh hikayah nggih. Dulur-dulur Nabi Yusuf napa? Faja'u ala qamisihi bidamin kadzib. Dulure Nabi Yusuf, kelambine Nabi Yusuf dicopot. Dipotongkan kambing getihe wedhus niku diuret-uretno teng klambi Nabi Yusuf. Lalu mereka datang, faja'u sya'yabkun, mereka datang di waktu malam nangis. Mbujui bapake karo nggawa klambi sing berlumuran darah. Padahal darah niki darah Yusuf napa darah wedhus? Darah wedhus ngomong, "Bah, ngapunten bah, Yusuf kula tinggal indah mata'ina di tempat perbekalan. Kami tinggal main-main. Fa'akalau zi'ab, datang serigala, kemudian makan Yusuf bah. Niki lho buktine klambine getih." Apa yang dilakukan Nabi Yakub ketika melihat bajunya Yusuf berdarah? Nangis. Walamma ra'a qamisahu sahihan, ketika bajunya diperiksa Nabi Yakub, kok gak ono sing bedah. Yathak, Nabi Yakub guyu, ono serigala kok sopan. Iki serigala apa seriatun? Lah nek Sri Handayani mungkin. Bagaimana ada serigala memakan kurbannya berdarah-darah tapi klambine ora bedah? Maka Nabi Yakub tersenyum dan tertawa karena dia yakin bahwa Nabi Yusuf masih hidup. Maka di dalam tafsir intuitif Isyari disebutkan wa kadzalikal malaikat. Demikian pula malaikat. Malaikat niku nak sumerep jenengan nglakoni dosa nangis, Bu. Tapi begitu melihat ning dodone si ana kalimat tauhid la ilaha guyu. Malaikat enjing niki sumerep jenengan lemprak ngaji ngeten niki guyu. Tapi nek bar ngaji kok ning pasar dadak nyelatu wong nangis. Dadi malaikat ning wlingi iki ya nangis guyu suwe-suwe stres, Pak.
Loh ini keistimewaan. Coba. Dari apa? Dari doa. Tidak ada yang bisa merubah takdir kecuali doa. Dan doa al-qada wa doa ya'tajilani ila yaumil qiyamah. Kata Hadrat Aisyah, doa dan takdir selalu berlomba-lomba sampai hari kiamat. Kadang-kadang mendahului doanya, kadang-kadang takdirnya mendahului. Sampean takdirnya ciloko, tapi dungone balap mengarep menjadi tidak celaka. Karena doa dan takdir selalu berpacu. Yamhullah ma yasha wa yusabbit wa inda umul kitab. Makanya dungone Ibnu Abbas sing paling populer niku donga, ya Rabbi in kunta katabtani syaqiyan, wahai Tuhan, kalau engkau mentakdirkan aku sebagai orang yang celaka, famhu ya Allah, jangan stipo nggih Gusti nggih. Jangan stipo sampean coret waktu nisai dan tulislah aku sebagai orang yang bejo. Karena takdir itu begini, ada takdir fil ilmi itu yang tidak bisa berubah, ada takdir di lauhil mahfud bisa berubah Pak. Takdir di lauhul mahfud bisa berubah. Takdir yang ditulis di dalam kandungan perut ibu masih bisa berubah. Yang tidak bisa berubah adalah takdir fil ilmi. Semua itu di dalam ilmu nih Gusti. Tapi di lauhul mahfud bisa. Coba dalam kitab Al-Funun. Ada wong ahli ibadah. Ya Allah persis wong welingi. Amin. Mriki welingi nggih. Mriki kecamatan apa? Aku ndak muni apik niku ya sampai namini mawon persis wong welingi. Sampai wiridani niku viral di langit, berita radar langit isine memberitakan niki. Grup WA malaikat niku isine ya mau ikut terus. Bendina tulisannya si fulan lagi bertasbih. Oh ya gitu, nyautnya. Oh itu wah kemarin malah zikir. Wah itu tidak perlu. Oh berita terus mengalir di grup WA malaikat coro bahasa saiki. Wah malaikat ya udah duwe HP. Tapi grup malaikat begitu, berita radar sampai malaikat Jibril terpengaruh Pak. Akhirnya Jibril kok kondang temen to wong iki. Apa sih kebatane? Nek wis Jibril terpengaruh, Gusti Allah turun tangan, celuk Bril dalem Gusti. Apa? Kowe ku lha apa? Lah niki kanca-kanca berita langit isine nggih tiyang niku terus niku ahli ibadah kok kondang. Ora usah gumun, sampean delok catetane nek nggone ares sampean delok. Kan ada daun di aras. Nggih, malaikat Jibril munggah didelok ternyata huwa finnar. Orang ini berada di dalam neraka. Jibril ngeluh. Mudhun teng Allah matur, Gusti kula tak takziah nggih. Kula tak menghibur. Iya karepmu kono paranono. Malaikat Jibril turun dan orang ini sedang sholat, ditunggu sampai salam assalamualaikum. Malaikat Jibril bilang assalamualaikum Mbah. Waalaikumsalam. Niku yo ora kaget. Aduh, sinten jenengan? Ana Jibril. Kula malaikat. Kaget boten. Oh, kowe Jibril. Jajal nak sampean pas bar salat takok ana wong sinten ana Israil ngono. Sampeyan wedi napa mboten? Oh Jibril, ana apa Bril? Saya membawa berita duka Mbah. Duh, napa berita duka nih? Kula pun maos catetan jenengan teng lauh. Jenengan iki mlebu neraka. Apa reaksinya? Alhamdulillah, Masya Allah, Gusti Allah kok sae. Gusti Allah pancen sae. Mboten percuma kula ibadah teng Allah. Ternyata Gusti Allah itu lebih baik dari yang saya bayangkan.
Ya Allah, neraka-nerakane jenengan, swarga-swargane jenengan, kula makhluke jenengan, bah neraka bah swarga plang-plung plang-plung. Apa urusane? Lu ngono kok api men Gusti Allah kok ngabari ngandani aku. Wong mlingi sing akeh mlebu neraka wae ora dikandani. Nggih napa nggih? Lah jenengan lak mboten dikandani to. Lah mau dikasih berita ngoten mawon nek ngene iki elek neraka ngoten. Tapi kepastiannya kan enggak diberitahu. Lah wong neraka nggih nerakane jenengan lho Gusti, swarga nggih swargane jenengan. Kula iso ibadah nggih mergo jenengan. Kula teng mriki nggih mergo kersane jenengan. Kula makhluke jenengan. Mbah neraka mbah swarga nggih karep plang-plung lagi kersane jenengan. Ngoten kok ya mbok kabari. Sae alhamdulillah. Jibril ngewelu po. Iki gendeng apa waras. Lho, karepe Jibril niku ngeten lho, ana wong ahli ibadah kok mlebu neraka. Iku lak ketoke ora pantes. Karepe dikandani ngoten supaya kopiahe dicopot, sarunge dicopot ganti levis, terus karaokenan karepe ngoten. Ben pantes mlebu neraka. Karepe ngoten, mosok ning dunyane wis ahli ibadah, ning kono mlebu neraka, kok soro temen. Lah timbang wis tak kandhani kowe somben mlebu neraka, saiki ndang dadi ya bajingan. Karepe ngoten, lah kok malah muni alhamdulillah. Munggah ditakoki Gusti Allah, piye Bril? Pusing. Wong kula kandhani ngeten malah muni alhamdulillah, jare jenengan sae kok ngabari. Kono-kono jajal delok neh catetane, delok entah sing tenanan. Munggah malaikat Jibril melihat catatan, ternyata berubah. Huwa fil jannah. Dia masuk surga. Malaikat Jibril matur, lho Gusti catatannya berubah. Iya berubah. Kenapa? Dia berubah karena membaca alhamdulillah, dan itu bacaannya muwafaqah dengan ridho saya. Maka jangan pernah meremehkan kebaikan walaupun kecil, sebab siapa tahu di dalam kebaikan kecil bersemayam ridhanipun Gusti. Loh, ye. Sampai koyok ngeten niku lho. Wong urusan mangkane jenengan pokoke ndonga mawon ngoten nggih. Nggih. Lah iku ditampa napa mboten? Lah wonten ngene kitab Hujjatullah 'alal 'alamin ampun dilajeng ngeten nuwun sewu nggih. Kula niki Pak ahli maksiat, kula niki ahli dosa, napa donga kula saged ditampa. Lah ngoten to? Sampeyan sering ragu ngoten nggih. Mboten usah kuwatir. Merga napa? Merga dungane setan wae ditampa kali Gusti. Pun nate pirang cerita ngoten? Ya wong kene ora patek kerumunan kok. Aku wis ngerti niku wong panjen niki ngajine rada. Lah sakniki setan ku mana, Pak? Saya minta contoh satu saja doanya setan ditolak kali Allah. Pun. Setan donga, Rabbi andirni ila yaumi yub'atsun. Ya Allah, tundalah hidupku sampai hari kiamat. Lha niku lho Gusti Allah jawab, "Oke, jaluk apa netan? Mumpung naya itu, jaluk apa ne? Rabbi sallitni ila yaumil qiyamah." Berikan saya kekuatan menggoda orang mulingi sampai dino kiamat. Allah gak kaken mikir, jawab, "Oke, jaluk apa ne? Saya ingin menggoda dari depan." Oke, tak ACC. Apa nih? Dari belakang, dari samping kiri, dari samping kanan. Oke, apa nih? Pun. Untung setan gak minta dari atas sehingga kita masih berdoa. Lah nek setan waktu gak lali minta dari atas, kowe ndonga piye? Lho dongane setan lo ditampa, Pak. Dan ditampa dengan segera. Makanya jenengan dongo kok cepet mandi, ya Allah, muga-muga aku oleh arisan. Dadak oleh arisan, kemungkinan loro, mungkin jenengan rodok mambu wali, mungkin rodok mambu se. Lho nggih. Lho mungkin jenengan lho ngeten to.
Ana Allah. Dengan hadis kursi, saya adalah Allah. Alladzi aqulu li syai'in kun fayakun. Kata Allah, sayalah yang berhak mengatakan kun fayakun. Fa'ati'ni, kata Allah, wahai hambaku, taatlah kepadaku. Kalau engkau taat kepadaku, aja'al kata kul kun fayakun. Aku akan menjadikan lewat bibirmu kun fayakun. Berarti wali. Tapi nggih wonten wong donga niku Allah dawuh teng malaikat. Napa? Ajibu bareng. Nah, sing bareng tak dongakno insyaallah orang minggu meneh rezekimu lancar. Amin. Ajibu bareng. Fa inni akrahu an asma'a sauta. Wonten tiyang donga ngeten Pak, nebi donga, ya Allah, malaikat ditimbali. Gat. Cepet rene, nggih Gusti. Kabulno. Lho, niku tiyang elek. Wis pokoke kabulno. Kenapa? Berisik. Fa inni akrahu an asma'a sauta. Saya tidak suka mendengar doanya. Kabulkan. Maka kalau Anda berdoa dan cepat dikabulkan, banyaklah istighfar. Mungkin jenengan dicintai Allah, mungkin sampean setan. Paham nggih Bu nggih? Mangkane nek jenengan donga sing sabar, kan Allah kasih sarana ada khamsul layal, ada 5 malam sing sampean donga ditampa, termasuk malam riyaya loro, termasuk malam Jumat, awal Rajab, nisfu Sya'ban. Nek sampean donga ngene kok iso ora ditampa, dikai sarana kali Allah. Napa? Dikirimno wong sing elekan karo jenengan. Nek ana wong wis apik sampean, lho kok wonge kok welekan karo sampean, itu sarana. Mergo nek sampean didolimi dongamu mandi, jenengan nyuwun ya Allah muga-muga sugih, muga lah kok melarat terus ning Gusti Allah pengen ngabulno, tapi kan harus ada alasan. Apa yang membuat ada deskripsinya? Apa sing membuat dia harus saya terima? Lho ora ono sing amali ditampa. Wis tak kirimi tangga sing elekan jenengan, dikirimi dulur sing elekan. Keranten apa? Nek dieleki ndang donga teng Gusti karepe ngono. Tapi jenengan nek dikai dulur elek mesti muring mergo padha elek. Lah awake dhewe lak butuh wong elek to, lak butuh wong dolim to nggih napa nggih? Mangkane nek jenengan nglakoni apik aja rumangsa apik, mergo rumangsa apik iku ora nek jal. Nek sampean nglakoni aja rumangsa, mergo wong nek rumangsa iku ora. Sampeyan ku nek nglakoni apik aja rumangsa apik, mergo ing dalem keapianmu iku ana eleke. Ngeten iki paham napa mboten? Nek paham ya ora tak kei contoh wis paham. Bu, nek wonten tiyang nyuwun-nyuwun Bu, kula pun kali dinten dereng madang. Masya Allah, iki ana duit 10.000 tak kei. Ngoten niku njenengan sae napa mboten? Membantu orang kelaparan sae mboten? Maringi tiyang jaluk niku sae napa mboten? Cekeli ya omonganmu sae. Sampeyan nate pireng dawuh Nabi, la yazalur rajul yas'alun nas hatta ya'tiya yaumal qiyamah wa laysa fi wajhi muz'atu lahmin. Wong sing senengane njaluk-njaluk niku raine sok ben berubah dadi tengkorak. Kenapa raine dadi tengkorak? Mergo senengane njaluk-njaluk. Kenapa dhek seneng njaluk-njaluk? Mergo sering jenengan paringi. Artinya jenengan berkontribusi mentengkorakkan wajah orang. Ngoten niku sampean sae napa mboten? Mangkene jangan lampahi saya aja rumangsa saya ing dalam kesaenanmu ku eleke kok.
Niku maknane ngoten. Kula nyuwun sewu, misale nggih Bu nggih, dadak wonten tiyang ngeten. Panggi jenengan niku masuk angin. Ya Allah, awakku kok ngreges kabeh mau bengi kudanan pas buwuh. Yu, aku duwe parasetamol. Dijupukno. Awake panas meriang dikai parasetamol waras. Bantu wong loro ngeten iki sae napa mboten? Sing kompak sae mboten? Cekeli to omonganmu niku. Omonganmu niku cekeli sae, pun sae wong panjenengan sae. Tapi Kanjeng Nabi dawuh napa? Humma yaumin kafaratu sanatin. Loro meriang sedina itu menghapus dosa 1 tahun. Akhirnya ibu emang dosane ora ilang gara-gara parase. Artinya Anda menghalangi ampunan dosa. Lho ngoten niku lho sampean wong apik apa wong elek? Apik, ngoten mawon tetep apik. Mangken nek nglampahi sae ampun GR. Makanya penyandaran sedaya niki lak wangsulipun dateng Gusti Allah. Makanya ayat tentang doa itu tidak pakai wasilah. Sampeyan donga damel wasilah ila hadratin Nabil Mustafa Al-Fatihah sae. Mboten usah nggih langsung Rabbana atina nggih sae. Ngoten lho. Pokoknya sae. Keranten apa? Keranten Quran kalau sudah mengatakan yas'aluna jawabannya pakai Qul yas'alunaka 'anil anfal qulil anfal. Sampeyan titeni Quran jus Quran Jombang mriki pinten? Sami nggih. Heeh, bekne wong kene wilingi tur Qurane 32. Kalau ada kata yas'aluna jawabannya pakai qul yas'alunaka 'anil anfal. Aku tangan kula nak muni ngeten jangan muni qul nggih ngalap barokah Quran nggih. Mergo nurono ya ora apal yas'alunaka 'anil anfal. Nah, ada qul qulil anfalu lillah yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Karek muni qul kok abot to nggih. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Yas'alunaka 'anil ahillah. Yas'alunaka 'anil qarnain. Oh, nganggo qul kabeh. Yas'alunaka 'anis syahril harami qitalin fi. Yas'alunaka maza yunfiqun. Semua kata yas'aluna ada jawabannya qul. Sehingga Dr. Asy-Syarbasi menulis kitab Yas'alunaka fid dini wal hayat. Semua pakai qul. Lewat Nabi Muhammad, katakan Muhammad. Mereka bertanya kepadamu tentang minuman keras, katakan Muhammad. Mereka bertanya tentang bulan, katakan Muhammad. Ada satu yang tidak pakai katakan, ayat doa. Wa idza sa'alaka ibadi anni munikul. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Tidak pakai kul. Artinya sampean berdoa langsung kepada Allah. Angsal sampean pakai wasilah ila hadrati sampai kepada Allah. Kenapa? Karena jawab tentang doa bahkan tidak menggunakan kata kul. Ning Gusti Allah nak ngabulno donga niku ing dalam wektu sing dikersake, mboten teng wektu sing jenengan kersake. Untuk pilihan apa yang dipilih Allah, mboten sing mbok karepke. Mangkane Gusti Allah nak ngabulno donga sok-sok sampean dikai piloro. Zaman Nabi Musa wonten tiyang santri matur sowan, "Assalamualaikum." Jawab, Bu. Bu jawab, Bu, aku tak karo leren. Assalamualaikum. Kula nuwun. Niku sinten? Kula sinten? Ah ya wis ora barbar nang ngono. Lah iki muk sowan teng Nabi Musa. Nabi Musa, kula niki santri jenengan. Oh iya Nak. Ana apa Nak?
Santriku nak sowan ning kiai lak biasane nyuwun donga, nggih nggih. Dadak niki mboten nak. Nuwun sewu Nabi Musa, kula badhe ndonga. Jenengan amini nggih. Nyata iki lak rada kurang ajar apa nggih. Sampean mara tenggene Mbah Yai, tenggene niki pengurus nih, para yai, para masaya. Dadak mara tuh, anu Pak, saya mau berangkat umroh, saya mohon haji kan ngoten. Mohon doa niku mboten mara teng kiai. Nuwun sewu Yai, kula badhe ndonga, jenengan amini nggih. Nabi Musa yo mikir, wong santrine, lah dongamu apa nak? Rahasia, mboten angsal jangan pirsa. Tapi kula suwun jenengan nggih ngamini ngoten lho. Wong kiai jarene ya apian. Lah rapian piye kene ngaji wedange samono dawa nambone ngene ra ya iso. Niki lak berarti apian to. Ya mengke kula apian. Ya wis kena. Dongamu sakjane piye to? Mboten angsal. Pokoke nggih mboten angsal jenengan ngertos. Pokoke kula suwun jenengan ngamini. Iya wis. Nabi Musa mau ngapian ya muni amin. Mbah amin apa? Amin. Ayo padha kali jenengan to nek kiai donga ya ora ngerti karepe ya tetep muni amin. Lah Nabi Musa niki ora krungu, ora ngerti ra krungu ya muni amin. Amin. Nah, pagi ndonga kaya ngoten, sore di daerah Kotomah terjadi huru-hara. Napa huru-harane? Ana wong dipangan macan ning ora dipangan diceh-ceh. Sikile mencelat ning kalen. Tangane semampir ning wit, ususe keleleran ning galengan. Ndase mencelat ning dhuwur kono. Rame wong kampung ini apa yang makan? Kalau serigala mestinya habis tinggal tulang, kalau macan mestinya entek tinggal tulang. Iki utuh cuma diceh-ceh. Ngetos diceh-ceh, diedel. Berita ini datang sampai ke Nabi Musa. Nabi Musa ngecek, aina ndasuhu, siraendi ndasendi dilok. Loh, kaget. Loh, iki lah yo santri sing mang donga, aku gak oleh krungu. Nek kon ngamini, nasibnya kok kayak begini. Ada orang pagi berdoa diamini Nabi, sorenya nasibnya kayak ngeten. Nabi Musa munajat, penasaran apa gerangan isi doanya. Gusti, ana wong nasibe kok kaya ngene iki piye? Dungane napa to sakjanya? Sakjanya ngerti nggih? Sajanya doanya ini apa? Dalem Gusti. Dungane iki umpama krungu kowe ya kowe kudu ngguyu. Nek ora kudu ngguyu paling ya tambah muring-muring kowe. Wong dungane wong ki mang muni Rabbi ja'alni sadiqa Musa fil jannah. Ya Allah, jadikan surgaku satu level, satu tingkat dengan Nabi Musa. Ya mesti rawani. Ora wani krungu kiai, nek krungu kiai niki santri kok ndelodok ya swargamu ya sak ngisorku to. Mosok njaluk kula jadikan saya temannya Musa di surga. Lah, tapi nasibnya kok ngeten Gusti? Andaikan orang itu ibadah 100 tahun lagi, surganya bahkan belum mencapai surgamu. Tapi piye meneh wong mbok amini? Gara-gara mbok amini kalau tak tompo. Tapi apa alasan saya untuk membuat derajatnya dia bisa setingkat dengan kamu?
saya kirimkan serigala telu macan loro takon ngedel-ngedel ning donyane. Kenapa? Begitu dia mati, surganya akan saya jadikan satu kamar dengan kamu. Ini cara aku mengabulkan doanya. Maka nek wonten tiyang sering dikai musibah, aja mbok cap. Wah, iku pancen wong elek. Boten. Kadang-kadang kalau Allah mencintai hambanya, disiksa dia di dunianya. Kenapa? Untuk dinyamankan di akhiratnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini tambahan tambah kudu muring-muring ngoten. Makane muga-muga mawon nggih. Kula jenengan sedaya niki dados tiyang sing dungane dipun tampa keranten Allah tresno. Ngoten lho, pokoke jenengan donga, kata-kataken donga. Ora kok duwe kepercayaan aku nek gak donga Gusti mboten paringi, tapi menunjukkan kehambaan kita tenggene Gusti Allah. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah wa haqiqna bit taqwa wal istiqamah wa 'idna min mujibatin nadamah. Innaka sami'ud du'a. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta 'alaika tawakkalna wa anta rabbul 'arsyil 'azim. Ma sya'allahu kana wa ma lam yasha' lam yakul la haula wa la quwwata illa billah. Na'lamu anna Allah 'ala kulli syai'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allahumma inna a'udzubika min syarri anfusina wa min syarri kulli dabbah anta akhidun bin nasina rabbana 'ala siratim mustaqim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ja'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa tullabana wa talibatina wa jami' ummatina wa santrina wa mutakharriji ma'idina wa jama'atina min ahli ilmi wal khair wa la taj'alna wa iyyahu min ahli syarri wad dhair. Allahumma nas'aluka al khaira kulla ajila wa ajilah ma 'alimna wa ma lam na'lam wa na'udzubika minasy syarri kulli ajili wa ajili ma 'alimna wa ma lam na'lam. Allahumma inna nas'aluka bi khairi ma sa'ala bi nabiyyuka wa rasuluk wa na'udzubika min syarri ma sta'adza bi nabiyyuka wa rasuluk. Rabbana tad'a fi majlisina hadza ya Allah zamban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la 'aiban illa satartah wa la maridan illa syafaitah wa la ilman illa anfa'tah wa la rizqan illa kasartah wa baraktah wa la hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaitaha wa yasartaha fayassir umurana ya Allah wa khtim bis solihati a'malana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'abrar ya aziz ya ghaffar ya jabbar ya sattar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ala hadiniyah wa ala niyatin khalisah. Al-Fatihah.